Niam zoo nkaus cov niag plaub los zoo nkaus mij, zoo nkaus cov niag fawm, khav nej muag poob os, yuav txiv li tsis muaj plaub hau li thiab no. Coj tuaj no lawv saib du lug xav a ntxiag, lawv xav yuav ntau ntau. Koj tsis hais koj pab niag me nyuam mus ua si rau qhov twg tag na? Hais kom los tsev yuav los ua hauj lwm os, npaj yuav mus teb tej os, lig lig os. Nrhiav seb koj pab niag tub pab ntxhais rau qhov twg es hu los, npaj yuav nrog wb mus nram tom teb. Yog, peb pab tub pab ntxhais twb loj los hais tsis tau li os. Sab no, nkees nkees, niam txiv txib txib kom mus teb nkees nkees. No tsis muaj nyiaj peb mus haus cawv, niam txiv nkawd tus qaib no muag xwb. Mus qaib no nyiaj coj muag, niam txiv nkawd tshuav tib tug mus qaib na, koj pom cov me nyuam muag liab ntawd tseem nqa muag, cov ntseg cov me nyuam ua ntsuag tau cas. Xa mus qaib mus muag kom xa me nyuam ua ntsuag, me nyuam mus qaib kiag mas. Yog yam. Kwv ntag, ua qaib no me zog, ntsia peb leeg ntshe yuav tsis txaus li. Me no. Cas no? Nrhiav tej yam kom loj thiaj txaus peb. Nyob ob tug tij, nej paub tsis, kuv ces kuv niam paub, nej ua cas kom kuj ntawd. Ub, tij laug, ces peb tsis muaj tsheb caij ces koj kuj mus taij niam yim nkawd seb nkawd puas kam yuav mas tau koj caij no. Yog tij laug, koj twb yog tij, koj kuj mus hais niam txiv nkawd kom nkawd muaj nyiaj mus yuav, tsis muaj los kom nkawd muag nyuj coj yuav peb tau caij, koj pom peb peb tug no nraug laus tag no tsis muaj lub tsheb nrog caij, nkees koj tawm taug os. Neb yog ob tug kwv yau thiab niam txiv nkawd hlub dua ces neb kuv hais thiab mas. Txhob sib tham, koj mus hauv tsev mus ua lwm os. Peb tseem nkees ib pliag tso peb. Txhob sib tham, koj cia li mus tsev mus nrhiav lwm ua. Los lawm. Nkees tag no, cas pais hauj lwm tsis Ob niag laus tab txib kom mus ua lwm yuav mus teb. Thaum ces txib ntau lwm coj muag thiab yog. Yog rau tom tsis muaj nyiaj siv. Yog kawg, yog yam koj tij hais, txiv, txiv tas li, tham muag tiag yom. Ub, tus tij, niam txiv nkawd laus tas npaum muab neeg yuav cas neb vwm a. Taij seb niam nkawd puas muaj nyiaj peb pais. Lawv tsis muaj nyiaj ces mus tiv paib tom kev tod, muaj neeg los ces muab nkawd muag. Seb koj yog tij koj puas txawj ntawd, yog koj txawj ces koj kuj tiv paib muag mog. Tsis txawj ntawd tab sis mas nqa daim paib kiag mus tod ces leej twg txawj thov lawv pab sau. Mus tsev taij thiab nkawd kam ces nkawd yuav ces peb tau caij, ho tsis yuav ces peb muag nkawd ces tau tsheb caij. Pais li. Pais taij niam txiv puas kam. Peb niam puas kam nyiaj wb siv os? Niam, kuv twb tsis pom niam muaj nyiaj li, taij tsis laib teb li, niam taij peb qhov hauv, taij cas laib nyiaj. Puas tab kuv pom niag laus pav tuaj txog txog pem nrau pem tiag, kuv muab niam muag kiag. Niam, niag laus laus ho tib tug niag teb muag zees qe noog ntawd lawv puas kam yuav? Lawv kam kawg mas, twb mus ua suv qhev li. Niam haj tseem muaj zog kawg. Yog tias koj yog tus ntxhais ntxawm niam hlub koj, ntxias niam puas kam? Ces koj nrog kuv pab es thiaj li ntxias lawv niam. Los tsis zaum hais tshiab mas koj pom niam txiv twb hlub ib lus tshaj twb yuav tau tshiab tshaj. Hlub koj tshaj koj hais. Koj yog kwv ntxawg, yus yog tus tij laug nrab es yus. Cas luag tus loj luag hais cas yus ntawd hais luag. Tij laug hais cas li yus tuaj ntawd tij laug hais twg. Yus yog tij yuav hais twg ib kam. Tsis hais kiag, tsis hais peb tsis tau. Txiv, tsis muaj nyiaj, seb neb puas muaj nyiaj los thov qhov nyiaj coj mus yuav tsheb rau peb tau caij mus haus cawv ua si. Tsis muaj nyiaj yuav tsheb caij peb tsis mus hauj lwm. Tiag txiv, tej phooj ywg lawv twb muaj tsheb caij hluas nkauj nyiam lawv, es peb peb tug no nraug tas no yeej tsis muaj lub tsheb caij, hluas nkauj los tsis nyiam, tsis yuav ces tsis mus hauj lwm tsis mus teb thiab, nej mus nej. Yog mas yog tij laug yog, niam txiv nkawd tsis hlub peb yom. Peb tej phooj ywg peb nrog mus haus cawv, lawv coj tsheb peb mus ko taw txaj muag dhau yom. Txiv, neb tsis yuav, neb mus tau peb caij ces neb tsis nyab nyab li os. Peb tsis coj mus ko taw mus ko taw, neb tsis nyiam li os. Nej mus qhov twg los cov me tub, cas nej tsis ua ib yam hauj lwm li na? Nej yuav mus ua si li ua si xwb. Coj cov phooj ywg pais haus cawv los. Yuav loj loj li nej tag yuav mus haus cawv li haus cawv xwb os. Los pab koj txiv ua hauj lwm pob. Cas nej tsis paub hauj lwm li? Yog, neb twb tsis pab koj niam ib khwv li, cas muaj tau nyiaj yuav tsheb nej caij cov me nyuam. Nej hnub nyob xwb cas laib tsheb caij na, tus khwv koj nrog koj niam ib khwv ho thiaj laib tsheb caij ho. Yuav tsheb rau thiab, ntsis hais txawm coj nyab los thiaj yuav muaj nyiaj qhov twg coj los siv thiab no. Tsis tau yuav li na, muaj nyiaj lawm. Cov me tub, nej kav tsij los pab koj txiv wb khwv ib ntus tso mam li yuav, twb tsis muaj ib qho nyiaj li os. Nej tsis los ua tus pog laug ntawm no na. Neb tsis mus qhov twg lawm thiab na. Niam, muaj nyiaj wb yuav pawg no. Yuav, tub, cov tub cov ntxhais no, nyuam qhuav hais hais tub tag hais cas ntxhais tam sim los hais nyiaj thiab na. Yuav mus tom xais peb ntej koj mam yuav. Pawg wb twb maj siv no na. Peb tsis tau laib tsheb caij, nej tsis yuav pawg, pawg nej yuav tau. Thaum kuv twb hais tias kom koj yug coob coob, koj yug coob coob na. Koj seb tam no tus yuav tsheb los muaj, tus yuav dab tsi los muaj, seb koj yuav muab qhov twg os. Yog tej niag tub tej niag ntxhais no mas xyov li lauj, tsis paub hais li. Paub li thaum ub muab nws tso rau dej tshoob mus xwb os koj niam. Koj hais koj tias kom txhob yug coob coob, koj niam tias tsam lwm hnub mas lawv nim tsis muaj kwv tij muaj viv ncaus na thiaj yug coob coob. Tsam no seb koj yuav ua cas, kav liam koj. Los, los taij niam ib nkawd tsis kav nyiaj ces rov qab mus haus cawv xwb kuv na. Neb seb neb puas mus tsis mus, mus na. Mus tiag lauj. Niam, twb yuav ib lub xov tooj li na. Tau ib lub xov tooj kom iav ces tham ua lwm li os. Kuv twb yuav pawg na, tsis pom tej no ntshav niag no nrad na. Ua no ces tsuas. Tsis nyob. Hau, seb koj yuav hais li cas? Koj yog txiv ces koj hais, kuv li tawv tawv kuv hais tsis tau ces kav liam kuv tsis hais. Me nyuam no ces hais tsis tau lawm ces kav liam nws thiab mas. Nws mus dab tsi nws mus nws. Tsis muaj nyiaj ces cov xwb tub. Niam tsis kav nyiaj kuv yuav pawg li. Tsis tau xov tooj tsis ua hauj lwm li kuv na. Neb twb yog ob tug ntxhais, tus nkeeg tshaj peb tus no ces es pob kws thiab es pob kws thiab los muaj ua ne nquag tshaj. Neb peb tug tij laug ne na, nej twb xub yug na, nej tsis mus khwv na, nej tsis mus taij niam ib nkawd nkawd thiaj tsis kam yuav wb ntag lauj. Tij laug no ces nqa niam tus qaib mus muag wb xwb. Txhob vam nqa. Kuv ua ntej. Kuv yog tias neb yuav nqa tus qaib no na. Tus qaib no nrog niam pub na, nej nqa mus tau na. Keeb tag npaum, nej cov txiv neej na, tseg rau wb na. Tsis pub ne. Nej mus laij mus laij cas pom wb pub lawm. Hais no, kuv yog tus loj ces kuv hais no, peb niag maum qaib no tsis txaus peb, peb coob no, muab no coj muag tau, xyov tam sim no xyov lawv yuav cas ntshe tau ib ob phav tsis txaus peb, nej yuav pawm peb yuav tsheb tsis txaus. Hais no, peb yog tub ces peb cov tub no ces coj txiv mus tiv paib tom kev tod muag, ho neb ob tug ntxhais ces neb coj niam mus seb puas muaj neeg pab neb yuav, tsis pab neb yuav ces neb ces tsis tau pawm yuav tsis tau xav tooj kav li. Ua koj hais kiag yom. Ho peb mas kuv yeej pom pom lawv yuav yuav cov laus peb cov me nyuam thiab na ces peb coj mus ces tej peb yuav tau tsheb caij. Ntawd peb mus yom, kuv tsis laib kav liam nkawd yom. Tsis laib kav liam ne. Ces peb maj maj mus tiv paib peb. Nej tseem muaj txiv tiag li. Tsis muaj tiag es. Yog twb tsis muaj nyiaj yom. Yog nej tseem muaj txiv muaj ces wb muag niam kiag thiab xwb yom. Hnov tias lawv yuav niam coj mus ua qhev lawm, kuv niam tsis muaj zog kawg, lawv yug peb coob coob. Muag tais maum qaib tsis ua ntsuag niam ntsuag tswv. Koj tsis pom, tej nws muaj nyuam coob ne. Pais, seb nej tais mus pais. Wb pais ntej lawv, nkawd mus muab daim ntaub dawb dawb coj ua no ces. Ua cas thiaj muag niam? Ua cas thiaj muag tsis tau na, niam es ruam ib ruam na. Wb muab niam sau kiag, sau kiag ua kiag niam ib tug lub taub hau, tus kab tawg na, ces wb sau kiag lus tias muag niam no ces wb mus txawb tom kev wb zov no. Hlob lawv tuaj mus cuav zos tim hlob lawv xwb, tuaj mus saib hlob lawv. Ub, xyov puas muaj twg yuav txiv os, txiv tau do du xwb es. Tus tsis du yam niam yom, tsis niam txi zoo nkauj ntxiag. Txiv taub hau yeej do no niam plaub hau ntxhov cuag ntawd zoo ntawd cas tsis yuav niam na yom. Tsis, niam plaub hau ntxhov niam txawj ntau yam na, paub tias niam ua mov tau ho niam mus zov me nyuam los tau. Niam los mus no caj ntswm nkhaus mus. Ub, niam caj ntswm nkhaus mus no, ob qhov muag tsis muaj lub noob muag thiab, cov niag plaub hau los zoo nkaus cov niag mij cov niag fawm, neb khav neb muag puas poob os. Zoo txiv li tsis muaj plaub hau li thiab no. Coj tuaj no lawv saib du lug xab ab ntxiag lawv thiaj xav yuav na, cov plaub hau ntau no. Chim chim xwb, tav muaj neeg yuav na, lawv tuaj saib tsis yuav na. No, twg yuav, nws tsuas yog daim duab na. Koj tsis pom peb niam pem tsev zoo nkauj ntxiag los. Neb muab daim duab phem rau lawv saib ces lawv saib lawv tsis kam yuav. Neb sim cia ib pliag los pav tuaj txog los pav yeej twb yuav peb txiv. Ub, tij laug, nyob ua ntej no. Ua no xwb mas. Lawv tuaj ces kuv thaiv no ces kom lawv tuaj pom ces pom neb daim. Nyob kom ncaj ncees me. Thaiv kiag. Kuv pab no. Yuav niam, yuav niam. Tib no mas peb mas tau pawm thiab tau tsheb tsis muaj tau xaiv caij. Peb muaj niam. Cas nej muab nej niam nej txiv mus tsis na los? Niam tsis muaj nyiaj. Nej niam nej txiv xyab tau nej, nej tseem muab nej niam nej txiv tiv paib muag thiab. Es peb niam peb txiv peb tsis muaj nyiaj yuav tsheb mus tau xaiv peb li ntawd kav tsij mus khwv xwb, txhob li ntawd muab niam muab txiv muag no tsis npam lauj. Es nej muag niam no los? Es ntawm no los muag txiv thiab. Ua tsis laib li ntawd cov me nyuam, kav tsij mus tsev, nej txhob muag niam muag txiv, muag tsis laib os. Tsam lwm hnub ces nej mus ua neej nej yug tau cov me nyuam ces cov me nyuam ua li ntawd rau nej thiab lauj. Niam nkawd twb tsis yuav pawm peb los. Tsis ua li ntawd, nej twb loj loj lawm nej mus khwv txhob muag niam muag txiv no lauj. Nej twb loj loj lawm ne. Txhob li ntawd tsam hnub npam os yus mus yug laib yug cov yus xav muab yus muag ib yam ntawd lauj. Tais, niam twb tsis yuav xov tooj kuv los. Es yus twb loj loj lawm yus mus khwv me ntxhais, txhob muab niam muag txiv li no ces hnub yus yug laib yug cov ces lawv yuav muab yus muag thiab no. Txhob muag na. Tij laug tus ua, txhob li ntawd los nyob peb nab qaum na. Nej yog cov tuav, nej cov hais tuav. Tsis mus tsev mus, tsev txhob muag. Tsis au, kuv pov tseg, kuv tseem muag na. Muab pov tseg rov qab mus hlub niam. Mus hlub niam hlub txiv txhob muag na. Los es ua li ntawd. Ua li ntawd, ua li ntawd cov me nyuam, txhob li ntawd, txhob muag niam muag txiv na. Ua li os niam tais.